Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv zoo siab tau los sib ntsib cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov muam phauj yawg laus sawv daws. Lub caij no lub caij ntuj nag thiab sij hawm no sij hawm yuav tsaus ntuj lawm. Kuv muaj caij muaj nyoog me me yuav los sib tham thiab los yog yuav los hais rau uas Maiv Muas, hais uas tus nus los yog tus uas nws tus hluas nraug los yog nws tus txiv puag thaum i, tus lub npe hu ua Loos na yom. Kuv yuav los hais rau uas Loos, Loos siab phem tshaj plaws. Ib tug txiv neej nyob hauv ntiaj teb no phem tshaj plaws mas yog nwg xwb, tsis muaj leej twg ntxiv lawm. Kuv xav na, Maiv Muas hais thiab tus uas Loos hais coj los muab piv muab xav muab mloog tas ces Loos hais lus phem rau peb cov kwv tij Hmoob coob leej coob tus hauv qab ntuj khwb no, tsis hais teb chaws Nplog, Fab Kis, Thaib teb, Meskas teb, Nyab Laj teb, Suav teb, qhov txhia qhov chaw uas cov Hmoob nyob, nws tias Hmoob xob txhiaj no, Hmoob xob txhiaj no mas lo lus tsis zoo kiag li. Nws twb yog Hmoob es tseem los hais li ntawd thiab dab tsi ne yom? Kuv xav na, phem tshaj plaws nws hais nws na. Tus no mas kuv hais na, nws tsis yog noj mov, nws noj nws quav na. Nws hais li ntawd na, tsis paub txaj muag tsis paub xav li cas. Koj twb mus nteev tag, twb me nyuam twb xa kiag tau los lawm, twb tau ib ob xyoos txawj txawj mus kev txawj tham lus lawm. Thaum mas Maiv Muas tsis qhia, Maiv Muas ntshai no ne, Maiv Muas me me mas nws ntshai thiaj tsis qhia no ne. Cov koj phem ua luaj. Koj twb tsis ua twb zoo, koj muaj nyiaj muaj txiag cas tsis pab ib qho me me rau Maiv Muas kom Maiv Muas siab nqig na. Koj tsis muaj ib qho me ces Maiv Muas chim, Maiv Muas twb tu tu tus me ntxhais loj tuaj lawm tau ob xyoos. Txoj kev tu me nyuam tsis yog yooj yim kiag na. Koj twb muaj poj niam, koj twb paub lawm, koj twb tu tug me nyuam dua lawm. Koj nyuaj npaum li cas ces luag tej kuj nyuaj li koj ib yam xwb mas, tib neeg ib yam na. Koj txoj kev xav cas xav phem ua luaj. Koj twb ua tag koj tseem tsis kam los leeg thiab. Txawm mus hais li ub li no, hais tias Hmoob xob txhiaj, Hmoob phem. Loos, koj mas hnov lawv cas cas lawv hais hais tias pab tham npaum li xav a cas Loos, tsis yog a cas Loos, a cas xob txhiaj xwb. Koj twb tseem ua li ntawd luag tej cem cem koj tej comment koj twb tsis saib los cas na. Tej qhov twg los yeej cem koj, ntuas koj. tawm plaws qhov twg, pom koj ntsej muag koj tsis txaj muag cas. Muab tom mloog ces hais koj nkaus nkaus xwb na. Koj es cas nws, koj tseem los hais tias, nej xav paub peb cov Hmoob mas xov txhia luaj qhov txhua lub teb chaws, txhua leej. Yog tias leej twg xav paub no peb cov Hmoob, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws leej twg xav paub los yog neb cov xav xav paub xov txhia, neb los tiv tam kuv tus Facebook, YouTube, tiv tauv kom tau 1000 leej, tsis yog 1 lab leej. Koj mas cav ruam luaj li, lo lus no mas lo lus me nyuam yaus xwb koj mas. Koj qhia ua ntej es koj thov hais tias tiv tam kuv na, kuv qhia koj, kuv twb qhia ua ntej neb lawm es neb los tiv tam kuv na no mas thiaj ntseeg xav. Koj hais tias kuv tiv tam koj tau li 1 lab leej es mam li qhia nej kom qhov tseeb. Luag lwm leej lwm tus kuj ib yam neeg na, tsis yog neeg ruam na. Cov tiv tam koj los twb ob peb hnub no mas ntshe pib tawm tag lauj. Koj cov khoom koj cov tshuaj tej no tsis muaj neeg yuav li lauj. Txij no tod na, koj saib koj comment thiab tej cov tub YouTube mas tus twg tus twg los tsis tuaj koj tos kiag li as. Koj puas pom mas, tsis paub txaj muag li cas. Ua yog, tib neeg mas tsis txaj muag dhau. Tom saib qhov twg los yeej pom ntsej muag ntawm koj xwb na, ntsej muag hloov na. Cav loog mas coob tug luaj li os, tsis yog tib tug loog xwb los? Puv tag txhua txhua tshooj YouTube na. Koj ntsej muag nyob ntawm tab huv na, cas koj tsis paub txaj muag. Koj tseem los hais tias tiv tam kuv kom txaus 1 lab leej Facebook thiab TikTok mam li qhia qhov tseeb thiab qhov ncaj ncees. Lawv tsis tiv tam koj li, koj tsis qhia los tsum xwb, Maiv Muas twb yuav ntes koj lawm os ob peb hnub na. Tab sis koj muaj muaj nyiaj tsis txhawj loo. Cas no yog pab tham npaum li xav loj loj ces saib tsis taus luag. Cov neeg me me thiab qia qia taub, cov tsis loj tsis siab thiab saib tsis taus neeg ruam koj mas paub lawm. Koj ua li no na, koj mas saib tsis taus tib neeg kiag li na. Cov ruam thiab cov me cov tsis loj tsis siab mas koj saib tsis taus kiag li, koj thiaj ua li no rau luag. Lwm zaus na, txhob ua ntxiv na, thov koj txhob ua ntxiv lawm. Tam sim no koj yuav tawm maj maj los qhia es thiaj li luag thiaj tiv tam koj thiab koj cov qub neeg tiv tam koj, FC koj ces tseem thiaj li los saib koj na. Tsis li ntawd ces koj hais kom luag tiv tam koj ua ntej koj mam li los qhia no ces luag tsis quav ntseeg koj os. Cov neeg tiv tam thaum ua ntej los mus no los lawv twb yuav tawm tuab ntwg lawm ob peb hnub no na. Koj mas tsuas thaum uas koj ua li ntawd na. Koj xav tias koj hais li hov es kom tiv tam koj, koj tau nyiaj ces Maiv Muas npluag koj es koj yuav mus them nyiaj no puas yog? koj mas tsis yog ua cas, koj muaj nyiaj na, koj tsis muaj nyiaj es thiaj li ua li ntawd na. Koj tiv tam YouTube, Facebook, TikTok ib lab leej. Koj tau me ntsis nyiaj qhov ntawd ces coj mus them no puas yog? Them los kuj koj ob peb hnub koj kuj muaj nyiaj los li cas los koj kuj yuav tau mus nyob hauv nkuaj ob peb hnub lauj, ib ob hlis tej ntawd lauj. Tsis dhau kiag li lauj, tsis tso kiag li lauj, yog Maiv Muas ua tiag na. Luag tej twb tsis muaj ib tug nyiam koj kiag li, tsis muaj ib rab comment rau koj, koj zoo tsis qhuas koj ib rab comment rau koj li na. Koj tsis saib comment los koj los hais li ntawd tsis paub txaj muag lam hais li no. Li ntawd na, ces ua tsaug ntau, es txhob xav li cas thiab na cov niam cov txiv thiab cov muam phauj yawg laus sawv daws txhua leej txhua tus na, cov kwv cov tij na. Es kuv ua tsaug rau nej thiab. Cas Loos na, kuv lam los hais li no ua si xwb. Kuv YouTube twb tsis muaj leej twg tiv tam es kuv lam hais li no ua si los hais kawm lus Hmoob xwb. Twb tsis yog ne yom, tom ntej tom qab xwb ne yom, hais twb tsis meej pem ne yom, zoo li neeg ruam neeg vwm mas sawv daws txhob xav li cas rau kuv thiab na, txhob tu siab rau kuv thiab, thiab tsis txhob chim rau kuv na. Ces ua tsaug ntau li ntawd na.